Gha fo na, dọmwa ne ọ fo na, ẹ i ye ekhue, ẹ ghi kalẹ, ọ ma kẹ ye ose o, ọ kẹ ye uyinmwẹ ra, ọ kẹ ye ukhuegbe. A ghi miẹn ọmwa ne ọ fo na vbe ne agbọn o. Obọ yan gba mwẹ rre. Ghẹ, ẹghẹ ọkpa i rrọọ, u khian rhie obọ emwi ne ọ da ka gba mwẹ. Obọ emwi ne Mose tama mwẹ. Vbọ khin yi? Ẹ i re rhọkpa. Wẹ ta ẹmwẹ na, ọ mu mẹ ma ye khin. Wẹ ọkpa ota emwa na siko, ẹ i re rhọkpa, iyobọ ka gba mwẹ. Vbọ khin tama mwẹ? Ẹmwata, wẹ gele wẹ emwi mẹ. Ya, kakabọ. Imẹ wẹ mu wẹ vbene ẹmwẹ wẹ mu ni sẹn ni. Okaro. Mu uyinmwẹ. Ose wẹ tọ nọ nọ. Ma bẹghe te emwi hia gba nẹ. Wẹ sẹ, sokpan, vbe a khian ghi yan rẹn ru ẹmwẹ mwẹ? Kemwikemwi ne u ru ni ru, ne u gele ya rẹn ru ẹmwẹ wẹ, tama mwẹ, I gha ruẹ. Ẹmwata, lahọ, ghẹ ru emwi ne ọ gha ye ima vbe ruẹ gui. Ẹo, a wa ni khin, I ruẹ. Wẹ sẹ, dọmwa ma gu mwẹ zigba khian rre. Iyo ne ima yo la mwẹ. Ẹ, ọkpa na, ne ima yo la mwẹ. Iyan mwẹ ne evbare na. Te I ru unu ruẹn wẹ, I mwẹ yọ vbe ne rre. Ẹ ta khuo. Ghẹ, zẹ vbene I ka ye ta ẹsin. Emwikemwi ne uwẹ wẹ I gha ru, ne u gele ya rẹn wẹ, I ru ẹmwẹ wẹ sa yọ, I gha ruẹ, afianma rre evba. Ẹ? Ẹmwata, mu mwẹ yan egbe, orhiọn mwẹ miẹn na sotọ. Tota. Sotọ nẹ. Orhiọn mwẹ sotọ nẹ. Oh, okay, I will, in case of next time, or anything na, you know, I got, don't do it. Emwi a gha wẹ ne mẹ ye vbe nọ. Ẹ danmwẹ dọ vbe o. Ẹ tu wa ladian na. Ogho, wẹ khian mobọ gu guan. U gha rẹn emwi ne a re wu, u na rẹn emwi ne a re khuọnmwi. A, ọ ma guẹ ru, u na wẹ ne u ya ye ẹre obọ, ne u ya gba owa. Obọ ne u gbe rre ma wẹ iran gbe, wẹ iran ọgbanmwẹ rhie ye uwẹ. Erriọ uwẹ ne okpia vbe ye, wẹ vbe rẹn emwi ne a re wu, rẹn emwi ne a re khuọnmwi. Ọ ma guẹ ru wẹ ne u ya ye ẹre obọ, obọ ne u gbe rre ma vbe gbe ọyan ọgbanmwẹ rhie ye uwẹ. Okhuo, a khe ne I mu ne uwa ẹdẹrriọ, wẹ ne okhuo. Ẹdẹ ne amẹ gha ka vbọ, ẹdẹrriọ, ẹ u dẹ iyẹn rinmwian. Wẹ ne okpia, ẹdẹ ne ọ gha dee kantọ, atata wẹ ne ọ rhanmwẹ idin idẹn, ẹ miẹn agbọn nẹdẹ gbe. Ẹdẹ ne ọ gha rhanmwẹ otọ, ẹdẹrriọ ọkpa. Baba, wẹ sẹ, Osanobua ni gbe emwi rriọ ẹ sunu, ọ gha sunu, emwi rrọọ ne ima ru. Ovbi mwẹ, emwi rhọkpa i rrọọ. Obọ ne u gbe rre ma ẹmwẹ yabọ. Edẹ, uwu ọrriẹ iyeke dẹ. Ẹdẹ ne ọ sunu, ẹdẹrriọ miẹn agbọn sẹ, wa miẹn agbọn sẹ. Ariosa, te I wẹ emwi ne baba khare nian. Wẹ ne ọ mianmian egbe khian. Ah, e gia fian mọ ni fian. I gha ima ro ne imẹ wu, a ne uwẹ wu. Ọ wu wẹ mẹ ru vbọ? Baba, uwẹ sẹ, ma rẹn emwi ne u khare. Wẹ sẹ, baba. Ma sẹ ogbe. Ma. Wẹ sẹ. Okhian wẹ ne okhian ẹmwata. Ma ru vbene u khare. Vbe ne ogbo rre ma gbe ogbe miẹn fanka wa. Isẹ o. Wa fi ogbo gbo ido. Avẹn bọ ma gbe ọmwa, sokpan ma rhie ẹbọ. Avẹn bọ ma gbe ọmwa, sokpan ma rhie ẹbọ. Yerre I ma fi dan nọ ẹbin ẹn o, dọmwa ne ọ fo na. Na I te ẹmwata vbe ima na. Ghe, ọ te ẹmwata na, te ẹmwata, imẹ ye igho ni rre owa ọ. Ọ ma tie ọvbokhan mẹ gu ẹn gie. Iye. Imẹ ne wẹ wẹ vbe te, a? Ghe, odẹ na te ẹmwata a do wa, e du mwẹ. Odidi, odidi iran, ne iran rrie edere. Ọ da de unu iran na, ọ ye dede mu ogho. Udu a nọ odẹ, ọ ta ni gbe ne wa. Ọ rre khama Osa Ọjọ sẹ mwa. Ya de gbere do miẹn ọmwa. La, la, de. Di igho ya de ti ya. Hah? I ti ya. Awa, I ghi miẹn la siga, wẹ mẹ mẹ. A miẹn egbe. Dede igho ya de ti ya. Unu igho ya de ti ya, do a nọ do, ọ ta wa na. I wẹ mẹ hia. Hah? I wẹ mẹ hi. Odua de ra di yuẹ. Idiot. Tell. Tell me what you want to know. Tell me what. Ya tama wa, we tell you my identity card. Ede ni, eh? Wa ni ne te du ya. Idiot. Idiot television na. Odua no de ra de wata. Ede ade ora. Ẹye khue, ẹghi ẹhi kalẹ, ọ ma kẹ ye ose o, ọ kẹ ye uyinmwẹ ra, ọ kẹ ye ukhuegbe. A ghi miẹn ọmwa ne ọ fo na vbe ne agbọn o. Erha mwẹ na miẹn ukpọmọ ya kọ, I rhie ya. Ọ ghi gie Pita gha rrie ose na, ọ ma ghe tua gbe nian. Ma kene owẹ ghi rrie o. Wa khae. Ẹ o, imẹ nọ wẹ, u khian ye love ya gie mwẹ emwi ne khọn mwẹ a? Ẹ? De nọ khian o. A i da suẹn. I? Na wa okẹ ni a de ta i da suẹn. A da suẹn. A gha da mu. That reminds me. Ọna vbe khin? I ma ghi yo ne ima tie egbe ne ima. I ho na gualọ one sweet name ne ima eva khian gha khuẹn ni. One sweet name. Ama, wẹ suggest ọkpa rre ne imẹ ghẹ. Love. Di. So, a bu awa emwi dan, mẹ wẹ tie di, a mu a? Ẹ a mu a ya kha. Eni ya kha wẹ, dear, darling. Ah. Sweetheart o. Odẹ ni khin. Ẹ ma wẹ tae. Sweetheart ma. Ẹ wa. So, wa tie mwẹ sweetheart. Ẹ wẹ tie mwẹ wẹ. A kia ni ya wẹ ru. Sweetheart. Yes. Wẹ tie mwẹ wẹ, bye, no, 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 no. Wẹ ya sọ wẹ. Oh, yes. Sweetie. Erhirhi ma gbe kuọ wẹ, u na wẹ khian do gu mwẹ mu ẹkpo. I khama ruẹ ghe ọ khua mwẹ ra? Hey, hio! Gha hio! Ke ne ọ khian wẹ khian sẹ, ne ọ miẹn ovbi emwi wẹ ne ọ gbe ẹre. A gele ni ta wẹ, a gha ye okhuo zizobo mu ya da. Ẹdẹ te mu na rọnmwẹ baba na ya zizobo na te ya mu. Ikpia ya mu nẹ. Wa i te wọ khin. Obọ ne ọ ma guẹ ya mu ọmọ vbe owa na, ẹkpọ khian guẹ ya mu. Ya mu! Wọn, u mwẹ ne ọ bun vbe owa, ya silẹ, a wa bẹrẹ, a wa bi yu a vbe agbọn. Wa ho wa, idiot. Oisa, yẹ vbe rre o. Oisa, yẹ vbe rre, na do gualọ ọmwa ne ọ fo na, iye ne u gho, ma mwẹ ne ọ fo na. Gha fo na, dọmwa ne ọ fo na. Ẹyi ekhue, ẹyi ẹyi kalẹ. Ee, nana. Uwa bun wẹ wẹ je na lẹ Osa. Osanobua. Ye ye na. Ne u la u na te ko te vbe a ye na, i dide yan. Te ko te vbe a ye. Nana wa ni ewe. Ya wa happy ne wa ghọghọ. Ye gba de we. Iye de pe di mi. I will just complete my life. Nisuẹ, Nisuẹ, wa gbọn fiọ vbene ẹmwẹ fiọ miẹn ke. Ẹdẹ a wa gbe, u si emwi agbọn, hu emwi agbọn ne u gha ru. Wa wa miẹn ọmwa ne ọ sẹtin sẹ siga kẹre mu nuẹn, u wa gbọn fo. Lẹ Osa. Nene, you know the back. Ọ wo di nẹ. Mẹ ọ biọ, I khian kha nian wẹ ọ ye wẹ vbene a na nian, ne I do kha ghe mẹ ọ biọ, mẹ ọ wa i ye wẹ. 20 number one, 20 number two. Ẹ do na ne wẹ ya biẹ nọ ni tẹ, ọ wẹ ya biẹ ni mẹ. Ẹ i wa ya biọ. Do ghi mẹ na nu ya ne mọ ne wẹ biẹ ni kẹ ẹ. Ya nẹ yi wẹ. Rhunmwuda, ọmwa ma si yu ẹgbe, wẹ ọ ye obọ wẹ si emwi ne ọ lọghọ. Ye nu ẹre ọta ne imẹ nọ wẹ, iye nẹ tolo rue. Iye nẹ tolo rue, ọ yin. Lẹ Osa. Wa kha. Iye nẹ tolo rue ni. A nu gbe ẹko vbe agbọn. Lẹ Osa. Ye. Wa kha. Iye nẹ tolo rue. Wa gbe ẹko vbe agbọn. Mẹ wẹ te a zẹ. Deni mẹ ye, iye ni de ye. Egbe gbe werriegbe ọkhọ. U werriegbe vbe ẹhua. Ghẹ nian, ọghe owiẹ ne u re na nian, ọ re mu ẹkhian na nian, ne ọ na miẹn okpan kue gbe ito misa misa tu. Ọ wa rrie avan nẹ na nian, wa de miẹn ọ ye ne u miẹn oguo. Ne, deni iran ni ye, ini ne ye. Deni iran ni ye, ini ne ye a. Wẹ, lẹ Osa. A gha wọ mu, a gha wa mu ẹria, a wẹ gban nọ wan nẹ. A gha wọ sọbọ wẹ mu egbe ẹria, a wẹ ghẹ gban nọ ne u gban nọ ria agbọn, agbọn ye vbe sẹ. Let it be. Go. Iya ri rẹ ni wa die, it na that money. You don't do. Uwina. Ah. Ye wa ro, wa do dida bi ere. Da wo wo. Gha fo na, dọmwa ne ọ fo na, ẹi ekhue, ẹi ẹi kalẹ, ọ ma kẹ ye ose o, ọ kẹ ye uyinmwẹ, ọ kẹ ye ukhuegbe. A ghi miẹn ọmwa ne ọ fo na vbe ne agbọn. Wa iye wẹ ne ọ biẹ nẹ, is a lady. Dugie rre evba. Ẹdugie. Dọmọ nẹ mwẹ. Tie mẹ ma. Oghọghọ is a boy. Wa iye wẹ ne ọ biẹ nẹ is a lady. Dugie. Ẹdugie. 5 plus 6. What is the meaning of that one? Can I know? Wa rhan vbe ọnii. Oh, oh. 11 minutes after 11 is danger. Ọgua ẹre vberriọ. Irẹn nẹ mwẹ. I wẹ vba vbe yọ ni kha. Wẹ a kpa vbe abobo, mẹ a kpa. Wa. Inu ẹghẹ ọ ghi ye na ne uwẹ gha rhie ose ya kpa vbe owa na rre? Te u khian gha ru ma rẹn ra? Where is the boy? Wa ye ẹvbo ne ọ be say lady. Ẹ uwẹ mẹ nọ ta ghe mẹ na vba. Ẹmwẹ vbe ovbi Osa. Ekọnde ne ovbi ẹwe mu yin. I larre o. Ẹ rhie ose kpa vbe owa rre, ọnii wẹ rre ovbi mẹ ba. Ọmọmọ nọ a, I nọ wẹ. Ovbukhọ is a boy o. Iye wẹ nọ biẹ nẹ, is a lady. Ghe ọ a do gie ne okpokhuo. Mẹ miẹn ọmwa gha da ayọn nẹ, ọ kọla wa lovbiẹ. Ọ gu ẹre ye rriọ, u gha hẹ yo hẹrhẹ vbe esi ogba. Rhunmwuda u khin do gie. Ẹ i mẹ, ẹ i mẹ. Rhunmwuda u khin do gie. Ẹ i mẹ mwẹ. Vbe a gu kha rhunmwuda u khin. Mẹ rhie uwẹ sẹ owa na nẹ, mẹ ke suẹn ayọn ni da na. Mẹ vbe khian ize a? Wọ́n ma na vbe khian ize. I don't know. Ọ ni ọjugba ẹ. Erha ne ọ biẹ, ayọn na da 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 ke wu. Erha ne ọ vbe biẹ ni vbo, ayọn na vbe da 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 ke wu. Erha ne ọ biẹ erha vbo, ọ wu da khian. U ni ọjugba ẹ nu ẹgọ ẹ. Iran vbe a dia agba rria vbe, ayọn na ya khian vbe da. A khian mẹ gẹ nuẹn, ne ọ ma nọ je vuọ. Erriọ nọ, ọ gu ẹre wẹ ọvbokhan is a boy. Iye wẹ ne ọ biẹ nẹ is a lady. Mẹ ghe rua, ghe rua Dugie. Mẹ wa ghe uwa. Wa duẹ ne ọ gha sunu uwa, wa vbe ovbuẹ. Wa duẹ, wa oghi mẹ emwi ne ọ sunu vbe owa na. I know, I know, Dugie, Ughẹ is a boy. Okhuo ọbo. Okhuo ni mẹ rhie ye owa. Eba wẹ a ye a winna mẹ. I get you all better. Italọ. Ughẹ is a boy, Dugie. Oisa, yẹ vbe rre o. Hey! Deni wa gu moto ni. Ya na zua. Ẹvbo, oyire o, du wa vbiẹ, wa de, wa de o. Ẹ, yan, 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 yan bo, yan, yan bo. Oyire. Yan bo. Yan bo. Ye eva, ye eva, ye eva, ye eva. Yan, yan ba. Yo, yo be va gunu wẹ. Ma rio, rio wa, wa wẹ. Wa nua! Wa nua! Hàn? Lare, lare, lare. Dọlegbe vbe ago ni vbe ahọn. Eo, I do, I do. Ma ro, I waste wẹ wẹ na, baba. Eo, la, baba, la, la. I na e wa no. Dọlegbe suẹn ago nia. Odi ma rre, odi ma rre. Odi ma vbe rre ta, ta. Odi ma rre. Hey! Imagine what wa bua. Ha! Igbo odi ma rre. Oh, no. Odi ma rre. Ri ma yan wa wẹ. Odi ma rre, ewuro kpa de ye iwo. Odi ma rre nẹ, ah. Hey, odi ma rre kaka. Hey, odi ma rre. Ewu wa yi rre. Hey, odi ma rre kaka. Ewu wa yi rre do. Hey. Otẹmwẹ rre owa, otẹmwẹ rre owa, yeye, odi ma rre. Ri ma yan wa. Wa da o. Ah. Odi ma rre tata. Lastọ na. Wẹ ghi vbia. Wẹ na wa. Ẹkẹ ne I ghi vbia rhie igho nọ, u gha rrie ẹki. U ma na gha miẹn uwẹ vbọ, u rẹn wẹ ọmwa dan, okhuo dan okhuo, te u do gbe mwẹ sọtọ. Emwi ne u khama mwẹ asọn na, oduẹ ma vẹ mẹ fo. Emwi ne u tama ruẹ na wẹ, I gha rhie 1000 naira ne u rhie deke. Ọ ma khẹke ne a lo ẹre fo, ọ ke ne u vbe miẹn owẹ ne u vbe rhie yin vbọ. Uwẹ sẹ, I ma yayi ru uhunmwu vbene I miẹn iran vbe ẹki, ọ zẹ emwi ne a te rhie tama. I ma ya understand mẹ. Emwi ne I tama ruẹ na miẹn wẹ, ẹdẹ hia ọkpa, ẹdẹ hia okpia ni gho rhie ẹki iwinna sẹ owa. Ẹdẹ ne I ma vbe miẹn rhie rre, usun ne uwẹ vbe rhie yin ni, ẹ i ma ha vbe ya gaga, a kevbe miẹn wẹ I vbe miẹn rhie rre. Ẹ i re ne I tama ruẹ. Yes, sir. My sweetheart. Now, go back to sleep. Ọmwa ne ọ fo na, ẹ ye khue, ẹ ghi ẹ i kalẹ, ọ ma kẹ ye ose o, ọ kẹ ye uyinmwẹ. Ọ na wa bu iran die owa, ọ wẹ ne I la Ọ kẹ ye ukhuegbe. Ne I gualọ igho rhie ne irẹn. 2000 naira. Ọ wẹ iye gha rre, iran miẹn orhiọn gu mwẹ. Na wẹ okay, I na la owa, I na rhie igho. Ne ọ dia dee na, I ma ya ọkan ọmọ ovbi iye, a ma ghi igho ni. Egbe wa wọn, I ma ghe rre owa sẹ. Ariose. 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 Osanobua. Ariose vbọ khin? Ariose. Oru. Ẹ mu ọkpa sọ na o. Brother. Brother. What do you? Brother. I do ẹbọ zẹ ọhọn to ye ko wa. Ọmọ ko ti nẹ. La, de wẹ ke na wa ye na tie ẹre. Imẹ na wa do da yi ni a wu ni. Emwa ne wa do da yi. De kene bo de lele wa, ni mi mu na bẹghe. Oh. Ghe ide, I ya do họ ẹre. I am Tommy, it don't happen, ẹtunu ha. Hey. Adua, ẹtunu, ẹtunu, ẹtunu. Ẹtunu. Brother, rọba na wẹ ya gbe emwi nọ, ne wa gbe emwi nọ, wa gbe ya fẹfẹ. Brother, u mẹ ghe rọba nọ, u mẹ ghe ọba nọ. Wẹ ne uwẹ yi. Ọvbokhan di mẹ, ebo do vbe du wẹ wa dua, wẹ dua ye tua. Ebo ni vbe die evba uwẹ. Idiot. Dọmwa ne ọ fo na, ẹ ye khue, ẹ ghi ẹ i kalẹ, ọ ma kẹ ye ose o, ọ kẹ ye uyinmwẹ ra, ọ kẹ ye ukhuegbe. Dọmwa ne ọ fo na, vbene agbọn o. Oisa, yẹ vbe rre o. Oisa, yẹ vbe rre, na do gualọ ọmwa ne ọ fo na, iye nu o, ma mwẹ ne ọ fo na. Avẹbọ a ma gbe ọmwa, sokpan ma rhie ẹbọ. Avẹbọ a ma gbe ọmwa, sokpan ma rhie ẹbọ. Yerre I ma fi dan nọ ẹtin irẹn o, dọmwa ne ọ fo na. Gha fo na, dọmwa ne ọ fo na, ẹ ye khue, ẹ ghi ẹ i kalẹ, ọ ma kẹ ye ose o. Vbe ẹre wa vbe ẹlọghọ gbe Ariose vberriọ? Ọ mu rhie ne ima gbe kuọ ẹre, ẹlọghọ na gbe ọvbokhan mwẹ. Ọ ma gbe o, dan ne ọ gbe ẹre. Dọmwa ne ọ wa gbẹn gbẹn oghe na ma wẹ, wa ma he kẹ wẹ ya la owa. Ye, emwi ne ọ khẹke ne uwẹ ta ni khian. A khian, do gua guan. Ọ viọ okhuo wẹ khian. Rhunmwuda ọ viọ okhuo ọkpa, ọ lele unu amwẹ ọkpa bọ hin. Ye wẹ te imẹ ọ viọ okhuo? Wẹ ne ọ rre egbe danmwẹ ẹdẹ ọre, ẹdẹ ne ọ gha danmwẹ, ọkpa khian mu ọkpa otọ wu ma eva ẹdẹrriọ. I tae! Ughọ re, ayan na kata. Kpa mu ọkpa otọ wu wẹ, vbene ọ rhie sẹ ni ghẹ, ẹdẹ Osa ma i sẹ. Ọmọ o, kọ vbe mwẹ. Kọe. Gberra wẹ. Okhian, erha mwẹ vbo? Wẹ vbe tota nẹ. Ẹdẹ mẹ egbe vbe ọ ghi kpa uwa sin. Ọ wẹ irẹn khian ya miẹn erha ọgba eva. A wa vbọ? Ọ rre iwinna ban. La wo wo imẹ ne orinmwẹ. Gha ghi sẹ owa, gha wa wẹ ghi ke iwinna sẹ owa nẹ. A ma rẹn wẹ ne ọ do miẹn erha, lahọ vbe imẹ. Te erha mwẹ ghi vbe gbe wẹ ọ ma rre do miẹn iran? I ma kha vberriọ. Erha mwẹ na. Egbe rran wa. Egbe rran ima, te I wẹ ne I do tu uwa. I, wẹ sẹ o, deghẹ u ye, u ye mwẹ ye. De nọ ni khin vbọ? Nuẹn vbe ọ ghi ye ne u ya wẹ na kan wo. Ẹ i na rre na. Nuẹn wẹ rre vbe a ye ọmọ rre. Ẹmwẹ wẹ ma nọ. Ẹmwẹ wẹ, ẹni na mwẹ vbe ọkpọkpa nọ. Uwẹ te I yo yan mwẹ. Ti bu ẹ kua. Irẹn yọ vbe. Iran. De ghẹ ghi vberriọ. Uwa rrọọ, o dọla. U ma vbe wẹ rre owẹ vbe ọkpa, u vbe do yan ọghe nẹ ghe. Ọmwa ne ọ fo na, ẹ i ye ekhue, ẹ i ghi kalẹ, ọ ma kẹ ye ose o, ọ kẹ ye uyinmwẹ ra, ọ kẹ ye ukhuegbe. A i ghi miẹn ọmwa ne ọ fo na, ena agbọn o. Osa, yẹ vbe rre o. Osa, yẹ vbe rre, ne a do gualọ ọmwa ne ọ fo na, iye ne ugho, ma mwẹ ne ọ fo na. Dọmwa ne ọ fo na, ẹ i ye ekhue, ẹ i ghi kalẹ, ọ ma kẹ ye ose o, ọ kẹ ye uyinmwẹ ra, ọ kẹ ye ukhuegbe. Wẹ ye rre Ẹdo na. Pardon, Laleke. Do ọmọ, I gha ye ise kha obọ. Baba, mu ẹmwata, ọdafẹn ruẹ. Uwẹ, ọdafẹn o, isẹ khian gu kpa mwẹ kuẹ. Gha ya nuẹn yi. E gọọmenti ọ ya nuẹn ra? Mẹ ne erha ya nuẹn ra, ẹgbẹe mwẹ ya nuẹn. Baba, ọse mwẹ nọ. I wẹ, peva gun nuẹn. A te go ye uwẹ uhunmwu nẹ ra? Ẹ baba, ma i te go ye uhunmwu. Wẹ gboga lẹ ga ẹre nẹ. Ugbogba ga ẹre nẹ ra? Ẹ baba. Now, ọ na tie ọvbokhan. Ghẹ, wa ghẹ kun do sotọ. Ẹ yẹ ruẹ. Ọ yẹ mwẹ, baba. Ọ gha rre evbare ne imẹ rẹn vbe owa mwẹ, ẹ la mwẹ o. Baba, vbọ ghi zẹ, ọ la wẹ, baba. Ọ gha vbe sa mẹmẹ wọn vbe owa mwẹ, I sẹtin miẹn ẹre. Ẹ baba. Agbọn wa mu aro na wa ta ẹmwata ni. Isẹ, baba, isẹ. Ovbukhọ is a boy, just as you are. Now, the reason ọkpa ne ọ ye uwẹ ya khuẹ ye owa, kẹdẹdẹ ọ gha dee. Baba, la wo wo, ẹ i ma rre ba na, ọ yi ma rre. Eban wẹ dee do miẹn mẹ. You do the right in the wrong way. You do the right in the wrong way. Because 11 minutes after 11 is danger. Delay. Baba, la wo wo, lahọ, ya bi ma, lahọ. Ma hẹn u ma rhie abe nẹ. Ya nọ vbe ẹdogbo ne imẹ ye na, ma ogun ọbo. I ra te mwẹ te mu ẹsẹ. Inu egogo tie ma ruẹ ban. 11 minutes after 11 is what? Danger. Agbọn wa ma wẹ. Now, delay, wa late nẹ. Ah, baba lahọ, vbene ọ vbe tota nẹ. Ọ ma khian rhuan wa, ọ ma rhie ẹwe ra ugha. Wa do rhie ayọn mwẹ mẹ. Rhie la wa. Ah, wẹ sẹ, baba. Agbọn wa ma, wa lagha. Ya, ta gha rhie evbare mwẹ ye ọmọ obọ. A gha rhie ayọn mwẹ mẹ, sẹ vbe rre ọmọ. A gha rhie ni. Igho ne ọ kẹ vbe fridge, ẹ ma ya lo wan mwẹ ne ọ fo na. Iyẹn eva i kẹ vbe evba. Oh. And igho rhọkpa i gu mẹ nian, eke ne a na miẹn igho na hia le evba, ọ ke si ya khuẹ ne ima ẹdẹ rẹn. Deghẹ ọnii nọ, afianma i rrọọ. Ẹghẹ vbe ọ rhiẹnrhiẹn ma gba gha rrọọ. Adeghẹ ọ ghi vbe ye rrian, a ko vbe zin egbe. Ẹ ta khuo. Ẹhẹn. Zẹ vbene u ka khama mwẹ vbe ẹdẹrriọ. Igho kherhe gbe mwẹ vbe uwu owa, ne ọ sa ya lọghọ ẹdẹ na. Huh? Thank you. Just like that. No, I don't even know. It's not over. Ati wẹ gbọ gba ọga ma. Just 1 month. Ule, you don't have to go now. One. I'm waiting, though. Gha fo na, dọmwa ne ọ fo na, ẹ ye kue, ẹ ye kalẹ. Oghugho is a boy. Wẹ iye wẹ ne ọ biẹ nẹ, is a lady. Ẹ ti gui o, avbe eghian. I no dey quarrel, mẹ gui. Rhunmwuda vbe wẹ, a gha rẹn esan ne a ma nẹ, a ru eve vbe ẹmọse mu. Ah! Ẹtẹ ra mwẹ ne bibi erhẹn, ọwowo gha da tie gẹ ne gogogo, u sikẹ ọe. 11 minutes after 11 is danger. Delay! Dugie! Oh! Wẹ bo. Ẹ vbe nọ. Ẹ vbe nọ. Ẹ vbe nọ. Ẹ vbe nọ. Wo is a boy. Wẹ iye wẹ nọ biẹ nẹ. Is a lady. Ẹ vbe nọ. Dugie! Dugie! Eu! Dugie rre owa na! Bokhin! Bokhin! Lade, lade. Bokhin, ghe Bokhin. Ẹhẹn, wa mobọ mu mẹ ne ọ ma gu ẹ kpakọ a. A na miẹn wẹ I ra lele okhian, ẹ mu wẹ nẹ Dugie mẹ ye mu o. Vbe asọn vbe avan, ẹ na kpakọ a. Okun ọbo. Okun ọbo, ẹko egbe ne gbe egbe avan na o. Vbe mu nuẹn ẹre? Ẹdugie, ọ gu ẹre wẹ Oghugho is a boy. Wa iye wẹ ne ọ biẹ nẹ, she's a lady. Te uwẹ mu ohu na o. Ọ viẹn gha mu ohu, ukpo iwẹ ẹre ọ ghe. Iro ni rẹn vbe ukpọn wẹ vbene u mu mẹ Ẹdugie, ẹ na mẹ kpa kua. U gha ma vbe uzẹ mu nuẹn. U gha ma vbe uzẹ mu nuẹn. Ẹdugie, iye wẹ ne ọ biẹ nẹ, she's a lady. Ẹdugie, a i zẹ obọ sẹ okhuo ne a rhie ye owa. Amẹ ne u kpa bọ, ẹ ọ gba wo ne obọ, ẹ na mẹ kpa kua, u gha ma vbe uzẹ ni, ẹ na nọ Ẹdugie. Ye fi obọ ye ẹro ni kpẹ, u gha ma vbe uzẹ kua. Gie kue a muẹn, gie kue a muẹn, ẹ kue ma ma gie ẹki, fi obọ ye ẹro. Oghugho is a boy, iye wẹ ne ọ biẹ nẹ is a lady, ọ ma khian rua wẹ Ẹdugie. Ẹ tara mwẹ ne bibi rẹ ne ọ ka so wa khian ne ọ ya gbo. Te I ghi wa kakabọ mose, u ta ru ya na o. U ma to ghe, sokpan wẹ ma rẹn vbe ọ zẹ. Ẹo, tama mwẹ. I ta, rhunmwuda, Ẹdo wẹ U gha tama ọvbokhan wẹ ẹko lọghọ ọmwa, ọ ya ghọmọ ni sunu isan, ọ wẹ rre egbe ọmwa nọ to. Ọkhan, tama mwẹ nian. Wa rẹn wẹ a tama wẹ, u ka do fian mwẹ sweet, smooth kiss ne ovbi na ke tama wẹ. Hey, ọ wa kun wa do họn sẹ mwẹ ikpia wẹ. Hey, ẹ o, mẹ ya iwe a yi iwinna wẹ na. Wa yi iwinna. Tama mwẹ ne ọ gha ye emwi. I tama. Ẹ i nọ vbe, uyinmwẹ wẹ, ẹ i nọ. Kẹkẹ ne u gbe otọ, u gha gha ma vbe nọ. U rẹn evbare ne ọ khẹke ne I ye ẹghẹ, vbe ọ ghi zẹ ne I khian na rhọrhọ. Sokpan, ọ ma he ye fo. Ọmọ vbene u ye o. Okay, ẹ worry, I gha ke iwinna rre, I tama. U rere rre o. Ya rhulẹ sẹ kini de mwẹ. Lare, avbe ọmọ na ti vbe ẹko. Kọe. Wẹ ta ghe gbe uẹ. Unu ukpọ ye na na ghi ya rhie wẹ rrie owa na. Ọ ma sẹ ne u ya rẹn. Ah. Iye. Avbe ọmọ. Iye. Avbe ọmọ. Te iran khama ruẹ ghi wa ye. Ọ ye vbe obọ vbe udia nọ re. Ọsẹ mwẹ fọ ọmọ, ọ wẹ imọto gbe irẹn ma, ọ ma wẹ vbe akpeza godo. Gha fo na, dọmwa ne ọ fo na, ẹ i ye khue, ẹ ghi ẹ i kalẹ, ọ ma kẹ ye ose o, ọ kẹ ye uyinmwẹ, ọ kẹ ye ukhuegbe. A ghi miẹn ọmwa ne ọ fo na vbe ne agbọn o. Oisa, yẹ vbe rre o. Oisa, yẹ vbe rre, ne a do gualọ ọmwa ne ọ fo na, iye ne u gho, ma mwẹ ne ọ fo na. Dọmwa ne ọ fo na, ẹ i ye khue, ẹ ghi ẹ i kalẹ, ọ ma kẹ ye ose o, ọ kẹ ye uyinmwẹ. Ọ kẹ ye ukhuegbe. A ghi miẹn ọmwa ne ọ fo na vbe ne agbọn o. Oisa, yẹ vbe rre o. Oisa, yẹ vbe rre, ne a do gualọ ọmwa ne ọ fo na, iye ne u gho, ma mwẹ ne ọ fo na. Rre wa. Yo, vbe wa rrie ose? A rrie ose. Ọ khuọnmwi ya. Mẹ te kpa rrie iwinna wẹ na, egbe te rran. Mẹ surprise mẹ rre ban, ọ viẹ vbe owa. Ọghọ ni vbọ khama rẹn wẹ iho ne irẹn vbe vọ mobọ vbe owa na. Ye, ọnii emwi ne uwẹ tama? Yo sa vbọ wẹ khian. De u gualọ ẹvbo mobọ, u ma vbe emwi ni dun na kpọlọ sẹ. Wẹ sẹ mẹ ne ya gualọ avbe mobọ ne u viọ adiẹ wa ni a do aso yọ ehọ. Ẹnje. A khian, a ghi rẹn du wẹ kue vbe ma. I wa ma. Vbe a khian ya rẹn nẹ wu ma nẹ. Osanobua sẹ vbene Osa khare. A te sẹ vbene Osa khare, ọmọ fo vbe ẹrinmwi. Uwa ho uwa ku wẹ ke nene a rrie ose. Ne wẹ a de na ya rrie ose a do owa na. A ma sa ma rrie. Ọ khian ma sẹ mwẹ ẹbọ, ọ lu wọn giẹgiẹ, ma sẹ mwẹ agbọn, ọ lu wọn giẹgiẹ. Avẹn ẹbọ a ma gbe ọmwa, sokpan a ma rrie ẹbọ. Avẹn ẹbọ a ma gbe ọmwa, sokpan a ma rrie ẹbọ. Ọ jẹ ku gha de ne okpia. A wẹ ne ọ ye obọ eva gua gie egbe ighẹ ọ hẹde. Ọ gha de ne okhuo, a rẹn ghe te ọmọ sẹ obọ vbe orhu ẹre. Ovbi mwẹ, Ne I wa gbọn fẹn sa ẹre ni, iviẹn eva sobọ vbe ru. Ẹ o, Mila nọ bo. Avbe emwa ne egbe ma gba na, avbe afosu ne u ya gha igho ne iran, vbene ọ hẹ ne ọ bu uwẹ dee na, vbene Ọmila ni kpe tuọyọ, vbene ọ na rhie esọ vbe obọ. Ọmila ni kpe tuọyọ wẹ a sẹtin wẹ na wẹ irẹn gha ye ọmọ ni ru ẹse. Eo, wẹ sẹ avba. Baba wẹ sẹ, u gha sẹtin kpe ye ọmọ na mẹ baba, I sẹtin ghọghọ. Ovbi mwẹ, Ọmila wẹ irẹn ruẹ nuẹn nẹ, ọ ye ẹku na de nuẹn, ovbi mwẹ, ọ rẹn ne ọ rrọọ a su obọ sokpan nuẹn fi obọ gbe oyido. Baba wẹ sẹ, wẹ sẹ avba. Ẹn, baba. Baba. Ovbi mwẹ, rhie ye otọ, rhie ye otọ. Wẹ sẹ ovbi mwẹ. U na ru vbene I khare. Ọ wẹ emwi ne u nọ ya, ọ wẹ irẹn gha ru ya nọ ovbi mwẹ. Ẹ gia fian ma fian.